Pini Jangmi pu niphai 25 arni Nomati constituency keparlo jasemet ok kereng LAMPS along KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi arideng pen chojor cholang ahem long-e sompon. Ok kereng LAMPS along aphan chojor cholang ahem kekim ponji aphan pura department ahin pen lakh 4 akerap piponlo. Sonsi ok kereng LAMPS committee mate members atum pen chingvai ponsi labangso atangka pen pini pen hem kekim ponji aphan KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi arideng pen long-e somponlo. Labangso ahem along kadokave room pho doji pusi LAMPS atum pen nangthandunlo. Labangso long-e kesompon along ok kereng LAMPS Chairman Anil Bey, Secretary Dhorom Sing Timung, Nomati Mohila Morcha amaiphi Jyoti Rongpharpi lapen ok kereng Left Wing Polling Station amaiphu Galaxon Kro atum chetongdunlo. Lapen non kevangji MAC kilik ke akehai Ritesh Enghi aphansi ticket piponvek nangpo pusi rat atum pen ningjepon. Lapen alangli jongsi ticket le kelonglo pulote Nomati arat atum ke akehai Ritesh Enghi aphansi pahaivekpo pusi ningje rinti. Howraghat pen Longbamon Rongphar, TK News. Pini mane cooperative department pen LAMPS atum aphan grant in aid nangpipon, si nelitum kita nangpipon ateng pen nelitum akam tame pachunponlo lapen dak non ove kimi atum sitame lo, bepar keklem sitame lo. Kisuman atum ke dukan khuliponlo, lasi nelitum dak LAMPS, ok kereng LAMPS committee atum ke chingvai chingsai si nelitum pekponlo, lasi non atum dak kadokave ok kereng area along kadokave aning kehang atum dolang pusi arjulong pen laso ateng pen nelitum EM akehai lapen LAMPS chairman pen danglok a-members, secretary atum pen chingvai chingsai si laso ateng pen EM akehai aphan chingkipon pen, alangli nelitum aphan nangpipon si nelitum choro-iklo, lasi la tame lo nelitum apor ateng pen kimponpo lapen dak non ove kimi atum choklem chodam aphan sitame lo, laso akerap abang ke. Labangso adukan amount ko-an lo, sir? Laso amount abang ke non amat nelitum aphan nangpi abang ke specific lakh 4 nangpilo, lasi la-an tame lo, dede tahai mene lo, lasi nangpi abang ke nelitum kosonsi keklemponji ma, labang ke nelitum apor atum chingvai. Pini Jangmi niphai 28 arni Autonomous State Demand Committee mate thihek pen ASDC amethang asai hem along pherangke amei kangni. Non kevangji Jangmi achiklo 28 arni India Prime Minister akehai Narendra Modi Karbi Anglong Loringthepi vangji pusi pulo. Labangso arni ASDC atum akehai Narendra Modi pen chingkiji aphan permission nanghanglo. Lapen Karbi Anglong pen Dima Hasao ke Autonomous State nangpo pusi demand mate chiningrilo. Lapen BJP, Congress ajat asorkar tame according to Article 244A Autonomous State pinangji pu. Laso pipetik an nelitum sangse pusi media athengno ningje tekanglo. Diphu pen Sarajit Sethi, report TK News. Nelitum, nanglitum athengno non het, nelitum propaganda si pachini-iklo. Jasemet abang ke 2014 aningkan BJP, Bharatiya Janata Party, a party sitame power along kevangji aphan, kachari longji ajakong kelongji aphan pura dak Karbi Anglong lapen Dima Hasao lapen West Karbi Anglong arat aphan kachechak do. Labang ke alanglitum jongsi power along vanglo pulo tangte, kachari ajakong arat atum jongsi vote kepi pen nangpehailo pulo tangte, Karbi Anglong lapen Dima Hasao lapen West Karbi Anglong aphan Article 244A mate Bharat kachari aron alo ateng pen nangpiji pusi alangtum chechaklo. La-anchot kali nelitum ahin pen kethan abang ke, jasemet alamthe abang ke BJP, Bharatiya Janata Party labang ke alangtum vang power along vangdet pen aphi abang ke, balaso vangve aphrang sitame alangtum kechechak ateng abang ke, mentu ne abang ke party manifesto apotai tina a election ahut, council election tame, by election tame, MLA election ahut tame, MP election ahut tame, apotai tin latum alanglitum BJP a party vision document lapen manifesto along sitame Hemprek alam, ai mate ningjever lapen chechakver. Lapen laso kachechak ateng pen non arnam kedung alangtum ahin pen non puta pachunchelang. Nelitum ningthelo kedamtang September 4 arni pening aningkan song throk ahin pen Hemprek aphuthak pipo pusi nelitum ning arong lo, Dengaon along rat chat rat chingrum amei. Pen abang ke Himanta Biswa Sarma ta ningje kanglo, election aphrang phrang lo pulote L K Advani tame dak nelitum tokdaklo, dak abang ke alang tame ningje kanglo. Aputai putai sitame alanglitum Rajnath Singh halabangso ahut BJP a president Dokmoka along rat amei pi election aphrang aphrang along ahut kedo ahut tame alangli chechak kanglo, jongsi Nelitum aphan jongsi BJP aphan jongsi power nangpilo pulo tangte, nangthailo pulo tangte, nelitum a-government along abangke BJP asorkar pen abangke nelitum hemprek nangpiji 244A abangke pichunji pulo. Lapen labangso anpar tame aphrang tame ilitum chini. Labangke alangtum declared isi a-policy do BJP abangke. Small state pu. North East along abangke small state, creation of new small state labangke nelitum sengpon un lapen sengponji pusi labangke alangtum lake party a-agenda asonsi, a-policy asonsi nelitum chinidam. Lasi non pu tame alanglitum ahin pen uta kepachunche labangke nelitum ningduklo lapen ningthelo. Alangli Prime Minister amatsi kevangji 28 April arni abangke dak Loringthepi Karbi Anglong masi alang methang masi vangji, lasi ningthelo halabangso arni abangke klardak pen, vaidak pen Karbi Anglong arat aphan hemprek aputhak kopisi alangtum kematha ma, lapen kipiji aphan pu tame alangtum a-policy dovek pulo tangte kaningjeji aphan ilitum ahin pen choningrilo lapen ilitum ahin pen kachoningri chok ilitum isi demand dolo. Lalo jasemet abangke nelitum ahin pen. নকৰেগৈ, অসমক দুভাগ নকৰাকৈ অসমৰ ভিতৰতে এক স্বায়ত্ত শাসন, এইটো অসমৰ লগত ভাৰতৰ কথা কোনো প্ৰশ্ন নাই। Because the concept of autonomous state is the highest autonomy under the present Legislative Assembly of Assam. অসমৰ যি Legislative Assembly আছে, তাৰ তলত এইটো highest autonomy, এইটো হৈছে autonomous state concept ধাৰণাটো। গতিকে ৰাইজৰ এইটো আন্দোলন ওলাইছে, ওলাই অহা নাই, সেইটো প্ৰশ্ন নুঠে। ৰাইজৰ আকাংক্ষা, মূল আকাংক্ষাটো হৈছে কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ যি মূল আকাংক্ষা হৈছে অট'নমাছ ষ্টেট। বা আনকি আমি আনফালে আমি সুখী হৈছোঁ, যিহেতু বৰ্তমান চৰকাৰত আছে বিজেপি চৰকাৰ, এতেকে স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য গঠনৰ নামতে সিহঁতে চৰকাৰ গঠন হৈছে আৰু সিহঁতৰ পলিচিও আছে আৰু এটা ৰাষ্ট্ৰীয় এটা বিষয় হিচাপে আমি লৈ যাম বুলি কৈছে। এইটো আমাৰ নিজৰে এটা ৰাষ্ট্ৰীয় এটা এজেণ্ডা বুলি কৈছে। আৰু লগতে স্মল ষ্টেট ক্ৰিয়েশ্যনৰ কথা তেখেতসকলে কৈছে। গতিকে আমাৰ ফালৰ পৰা এইটো কোৱা নাই, এইটো যিটো দল সংগঠনে যিটো আমি ওলাই আহিব লাগে, এইটো ৰাইজেতো ওলাই আহিছে। সংগ্ৰামৰ এতিয়ালৈকে কণ্টিনিউ, ৰাইজৰ যি আকাংক্ষা এতিয়ালৈকে সুপ্ত হৈছে, সুপ্ত হৈ আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ যিটো মনত এতিয়া সুপ্ত হৈছে, এইটো প্ৰতিফলিত কৰি কাৰণে অহা যিটো 28 তাৰিখ আমি আশা কৰিছোঁ। গতিকে ইয়াত আমাৰ ফালৰ কোনো এটা আন্দোলনৰ কোনো কাৰ্যসূচী তেনেকুৱা ধৰণৰ বাধা এইটো আমাৰ ফালত নাই। এতিয়া আমি আশা কৰিছোঁ বা আমাৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীয়েও কৈছে, যদিহে তেখেতে যদি এনাউন্স নকৰে, নকয়, তেনেহ'লে সুদূৰ ভৱিষ্যতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ যি মূল আকাংক্ষাক লৈ পেলাই আমি আন্দোলন কৰাৰ আমি এটা প্ৰতিজ্ঞাবদ্ধ। Ko abangke ningkan 15 ningkan 20 pen 20 bosor agor pora BJP party toropor pora autonomous state gothon kori dibo buli bare bare, barombare mel meeting-e koi ahisile. Lasi dak nelitum kipuji abangke pulo mo pen than nelitum ke kachiningri dunlo. Nangtum si methang si kachechak apotsi declare kangdet nangpo, ghosona kori dibo lage eibar. Karon সেইটো তেখেতসকলৰ নিজৰ মানে প্ৰতিশ্ৰুতি। Anpar abang nelitum puji abangke ke ahok lo nelitum andolon klemkle. আমি আন্দোলন কৰা নাই। এই মানে 5-6 বছৰ বা 10 বছৰ বোলক আমি আন্দোলন কৰা নাই। কাৰণ এটাতো হ'ল বিজেপি চৰকাৰে, চৰকাৰ মানে চৰকাৰৰ আসনত বহাৰ আগৰ পৰা স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্যটো গঠন কৰি দিম বুলি কৈছিলে। চৰকাৰ ল'লে, central government, state government, council, তে আমি আশা কৰিছিলোঁ যে তেখেতসকলে কৰিব। সেইটো এটা কাৰণ, আমি আন্দোলন নকৰাৰ কাৰণটো। আনটো কাৰণটো, corona virus. সেই দুটা কাৰণ লৈ পেলাই আমি আন্দোলন কৰা নাই। ইয়াত চৰকাৰে এটা আকৌ গণ্ডগোল লগালে যে এএছডিচিয়ে আন্দোলন কৰিব পাৰে বুলি ইয়াত Armed Forces Special Power Act প্ৰয়োগ কৰিলে। সেইটো আমি ভাল পোৱা নাই। কৈছিলে যে কাৰ্বি আংলং শান্তি হৈছে, শান্তি ঘূৰি আহিলে, ছয়টা ছয়টাকে বন্দুক ধৰা পাৰ্টিসকলৰ লগত মানে চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰি এতিয়া piece and development programme কৰি আছে। উল্টা ইফালে আকৌ Armed Forces Special Power Act জাৰি কৰিলে। তো আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ এজেণ্ডাটো সেইটো যে এইবাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ অহা সময় আহিব 28 তাৰিখে, আমি লগ কৰিব বিচাৰিছোঁ, পাৰ্মিশ্যন বিচাৰিছোঁ through DC, permission দিয়ক নিদিয়ক, আপোনালোকৰ যোগেদি আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, দাবী জনাইছোঁ যে তেখেতে অট'নমাছ ষ্টেট গঠন কৰা হ'ব বুলি সেইদিনাখন 28 তাৰিখে ঘোষণা কৰিব লাগে। অন্যথা আমি আন্দোলন চলাম। ASDC, KSA বা বন্ধুসকলৰ, বন্ধু সংগঠনসকলৰ লগত যেতিয়া নেকি আমি আৰম্ভ কৰিম আন্দোলন, ইয়াত কাৰ্বি আংলং বন্ধ হ'ব পাৰে, ৰোড ব্লকেড হ'ব পাৰে, বা বিভিন্ন ধৰণৰ যি ধৰণে আমি ডেম'ক্ৰেটিকেলি কৰিব লাগে আমি কৰিম। তাত চৰকাৰে আমাক ASDC বা KSA, KNC আমাৰ বন্ধু, আমাৰ সংগঠনসমূহক দোষাৰোপ কৰিব নোৱাৰিব। কাৰণ সাংবিধানিক যিটো কাৰ্বি আংলঙত যিটো দিব লাগে NC Hills লগ লৈ, সেইটো সংবিধান ভায়লেট কৰি পেলাই, উলংঘা কৰি পেলাই চৰকাৰে, চেণ্ট্ৰেল চৰকাৰ আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে এইটো কৰি দিয়া নাই। Lahelo alamthe abang. ASDC is drawn to the proposed visit of Shri Narendra Modi, Prime Minister of India, on 28 April 2022 to Karbi Anglong at Loringthepi, the land of the Autonomous State Movement. The Prime Minister is fully aware that an exclusive constitutional provision is enshrined in the Constitution under Article 244A to create an autonomous state for Karbi Anglong and Dima Hasao since 1969. But we missed the bus during the creation of Meghalaya and also during the reorganizations of Northeast India in 1971, because we were betrayed by Assam government and also by the treacherous act of APHLC leaders. It may be recalled that leaders like Bapuram Singnar, Barelong Terang, and others were never taken into confidence by the APHLC leaders. And as such, what actually transpired in the final round of talks between the government of India and APHLC was not known to the leaders of Karbi Anglong and Dima Hasao. And by the time our leaders knew that we were kept at the option level, it was too late, as the bill for creation of an autonomous state of Meghalaya was already passed in parliament. If it was known earlier, we could have gone the Mizo way. That is, we could have an autonomous state of our own, but we missed the bus. And that during an election meeting in 2009 at Kheroni, West Karbi Anglong, Shri L K Advani, the then Deputy Prime Minister of India, spoke about autonomous state. And again, on 7 June 2014 at Dokmoka, in an election meeting, Shri Rajnath Singh, the then National President of BJP, promised to take up autonomous state if BJP is voted to power. The election manifesto of BJP for the by-election to the Baithalangso LA in 2016 also promised and advocate autonomous state if elected. The election manifesto of BJP party for the 2017 Karbi Anglong Autonomous Council election also promised to make autonomous state a reality. And again, the election manifesto of the BJP for the 2019 parliamentary election also promised to leave no stone unturned to implement Article 244A to create an autonomous state. Besides that, Shri Topir Gao, now MP and the then General Secretary of the BJP party, had also written a letter promising an autonomous state for Karbi Anglong and Dima Hasao. But till today, no positive action from the government is yet to be seen to fulfill the long constitutional aspiration of the people, long-standing people. And now that on your August visit, we, the Autonomous State Demand Committee, ASDC, demands upon you as the Prime Minister of India to make a declaration of autonomous state, to respect and honor the commitment given by the BJP on multiple occasions, or else BJP will stand exposed. Meanwhile, the Autonomous State Demand Committee, ASDC, has also sought an appointment with the Prime Minister on his visit to Karbi Anglong through the Deputy Commissioner to submit memorandum and is awaiting a positive response in this respect. Jotson Bey, General Secretary, ASDC, Chandrakanta Terang, President, ASDC. Lagi tame, Karbi Anglong arat atum aning kehang, aning kedok, 244A ahemprek abang ke lang kangsam dundut, dundut asonlo. Lasi laso pen amatsi, la nelitum alanglitum ahin pen, mane itum kepangthek dam ke lalo, abotai tin alanglitum manifesto along puji dam abang ke national agenda asonsi abang ke BJP atum hitame kedeng ponlo pusi alanglitum kachechak do. Lasi national agenda jongsi kachechak BJP ta agenda pulotangte labang ke nelitum ning aronglo, labang ke pichunpo pusi. Ta kedamtang ahut hitame songthrok ahin pen chingvai hitame, chingvai sa hitame, MoS ahut hitame avedetlo. Tebon hitame nelitum ningthe labang ke BJP ahin pen rat Karbi Anglong arat, inglong arat aphan, Assam along inglong arat aphan kachechak ateng pen labang ke pachunvekji lapen pachunji pusi ninghang lapen ningthelo, ning aronglo labang ke hi pen pulotangte je Narendra Modi Prime Minister amat sita Karbi Anglong amethang masi vangji. Vanglo pulotangte non an alanglitum abotai tin election ahut lapen abotai tin manifesto along hitame lapen vision document along hitame hemprek nangpipo jongsi power along nang inglonglo pulotangte pu. Ta non abang ke parliament along hitame alanglitum 302 ne 3 ne ko-an MP abang ke alanglitum majority pensi chari longlo. Assam along hitame alanglitum majority pensi nangpu hitame chari longlo. Karbi Anglong Autonomous Council hitame labang ke akaprek opposition a party masi avedetlo lapen Dima Hasao hitame avedetlo. Lasi lason ahut pulotangte alanglitum aphan jongsi lake national agenda lo, BJP ta agenda lo pulotangte dak abang alanglitum aphan kipudopji abang mate kekam kedunji abang ta avelo mate asong ta avelo. Lasi ningthelo alangli dak Loringthepi along kevangji 28 arni abang ke alangli chechak pame nangpo Karbi Anglong arat aphan. Lapen ningthelo alangli halabangso arni abang ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao lapen West Karbi Anglong arat kar-inei Article 244A kepachunji aphan, ke-implement-ji aphan labang ta alangli dak abang ke ningje kang nangpo lapen tongselo pen dak Assam government ahin pen hitame kedamtang arni hithi re aprai tame nelitum Chief Minister Himanta Biswa aphan tame nelitum labangso aphuthak nelitum